Herkese merhabalar. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan, Meriç ve sevgilisi Yagmur Ozturk'ten güzel görüntüler sunacağım. Birbirine yakışan çifte kumrular yakında evleneceğini söylemiş. Sevgilisi Yagmur'a evlilik teklif eden Erkan, Meriç güzel görüntüler paylaştı. Görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.